Хакасияда суғлар-кӧллерде тынанар сезон азыл парған. Ізіг кӱн турзох, чон сомарға маңзырапча. Че хазыхха хорғыс ағылбинчатхан андағ орыннар республикада кӧп нимес. Пӱӱл 20-ҷе пляж азылары кӧріл парған. Іди Асхыс аймаандағы Пулуннығ кӧл паза «Орлёнок» лагерьлернің пляжтары СанПиН кирексіністері хоостыра прай сыныхтағларны иртібізіп, суға сомарға чарайтчатхан пічіктерні алып алғаннар. Пу кӧлдең пасха Асхыс паза Таштып аймахтарында пірдее суғларда тынанарға чарадылбинча. Асхыс аймағында, Таштып аймағында сельский советтар, ниме, андағ санэпидзаключение албааннар. Хотя прай, ниме, администрацияларға, ниме, пічік пазылған пістің, ниме, руководительнің управления Роспотребнадзора, что андағ зона рекреации для купания чонға идерге кирек, и, ниме, санэпидзаключение килістіре санитарный законодательствоға аларға кирек. Но пӱӱнгі кӱнде пірдеезі айланмаан. Сынап таа, Хакасияның кӧп аалларында улуғ нимес суғлар-кӧллер парлар. Че оларны чайғы тусха тимнирге кирек. Суғ хазын арығлирға, тасхынға чӧрҷең орыннар пӱдірерге. Аны толдырарға пазох хорадығлар кирек. Суғда ол-пу ағырығларны таратчатхан бактериялар табылза, андағ орыннарда тынанарға чарадығ пирілбинче. Аннаңар кӧп кӧллерде суға кірерге чарабас тіп сизіндіре кӧрерге килісче. Асхыс аймаандағы Хан кӧл хаҷаннаң им-томынаң сабланча, че ол кӧлде сомарға чарайтчатхан пічіктер ідӧк пирілбеен. Аның хазын Ӧк пилтіріндегі аал чӧбі арығлапча, че ол кӧлнің ээзі полбинча. Управление Роспотребнадзордаң филиалға поручение пиріл парған, анда мониторинг иртілче, но чылдаң чылға холерный вибрионға и, ниме, пасха даа, ниме, микробиологический показательларға суға кірҷең, и пу озеро Баланкуль сыныхталча чылдаң чылға пістің. Но пӱӱнгі кӱнде мындағ положительный, ниме, проба чоғыл. Ол 15 майнаң сығара чылдаң, но, ниме, 20 градус суғ чылиине кір парза, уже мониторинг апарыл сыхча. Иң кӧп пляжтар Шыра аймаанда азылар. Республиканың суғларында ол-пу хорғыс пол парбас ӱчӱн арачыланыс посттары тоғынып пастабысхан. Улуғ-кічіглерні суғда сизіктіг поларға хығырчалар. Ӧӧн правилаларға тудынза, чайғы тус иптеп ирт парыбызар.